Cara neutiek seudeukah, neuniet lam até, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tuoh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom. Teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku? Ka, banyan 100 ju neujok. Bék sampai meunoe, cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng syik. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya iglueng tu luwa lé po keudè. Di akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungoe lé. Aneuk-aneuk dara, meusi teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bék. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe keu Teungku, peue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue, kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue, kirém lakoe laén lé Allah nyang gét. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ha, kirém lakoe nyang gét akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek aju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatuho taneuk ba. Jadi di Arab na meuseujid, meuseujid jin. Di Aceh, jin Aceh ipajoh péng meuseujid. Deungon alasan macam. Alasan covid. Ureuëng keunong covid sampoe uroe nyoe di Aceh gohlom taeu na nyang keunong covid. Nyang teutiek maté teungoh geujak kon gohlom, keucuali ipok lé moto. Seudangkan covid tadeungoe-deungoe uroe nyoe, tapi péng covid ikoh bak péng dayah, ikoh bak péng meuseujid. Nyan puta taboh nan. Ha, neuboh ju nan droeneuh ilong kujok boh. Nyan beda ngon jin Arab. Maka lam meuseujid na jin, jin Islam. Nyang keujeuet ureuëng lam meuseujid le lalée. Padahal tanyoe tatamong lam meuseujid reuncana taneuk ibadat. Maka na uroe Jumat ci neukalon, khatib teungoh geubaca khutubah. Khatib baca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng deungoe teungeut ro yabah. Tanyoe teungoh panas that-that tasampaikan ceuramah. Igak nyan panas paleuet aki, geutapak aki. Pakon? Bak geuut-ut incin. Nyan neukalon. Meunyoe meunan, nyan dalam masjid na dua makhluk Tuhan, yaitu na malaikat, na jin Islam. Maka masjid cahaya tembus u langét. Maka al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah. Maka bahagia that gampông droeneuh, nyang pertama na masjid. Nyang kedua, Teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh beurbuat baik teuhadab aneuëk yatim. Pakon Nabi sayang geuh keu aneuëk yatim sampai iteubiet su lam babah Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syeuruga. Pakon Nabi sayang geuh keu ureuëng nyang sayang keu aneuëk yatim? Kareuna Nabi tanyoe manyak kon yatim. Dan Tuhan neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim. Maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh beurbuat baik keu aneuëk yatim, geubi peundidikan agama, geubi peundidikan nyang meunyangkot deungon syariat Islam, maka rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Maka di gampông geutanyoe nyoe, nyang peurtama na masjid, nyang keudua lôn tuan yakin 100% gampông geutanyoe pasti na aneuëk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Tapi janda itu terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuëk nyang gohlom balek, berarti janda nyan na aneuëk yatim di rumoh, ya. Tapi na janda saboh teuk kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Itu dinamakan janda bolong. Ubeuet su nyoe. Monitor nyoe bi beudôh su biôk. Hoka. Na ureuëng son nyoe. Nyoe deuh su, nyoe keudeh. Nyoe maté monitor nyoe sang. Satu. Bi beudôh su monitor nyoe biôk. Nyang atai likot, bang. Ya. Ka? Meunyoe meunan, nyan, nyang keudua na rumoh cahya nyang teumbôs u langét, itulah rumoh aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Ureuëng baca Al-Qur'an atau ureuëng nyang meurunoe syariat-syariat Islam. Geubaca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, berarti rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Maka di Aceh jameun nunggu, beda ngon Aceh lawét nyoe. Ureuëng gampông nyoe jameun geujak u Medan. Watée geujak u Medan meureumpok ngon ureuëng Medan. Itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Jawaban pasti dari Aceh. Hana geupeugah gampông lam Ateuk, lam Bro, hana geupeugah nyan. Ha, hana geupeugah nyan. Pasti jawaban, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé ureuëng Medan, "Pak, di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Meusi bahasa gob ustaz. Tanyoe di Aceh teungku. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku di Aceh sebanyak orang Aceh." Mudah that cara jaweueb. Pakon sebanyak orang Aceh? Ubena ureuëng Aceh jameun nyang tinggai di Aceh mandum jeuet keu teungku. Walau han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, walau han jeuet geuseumeubeuet Tahrir dan sebagainya, han jeuet geuseumeubeuet Mahalli, tapi jeuet geuseumeubeuet Al-Qur'an, jeuet geuseumeubeuet aleh ba. Maka rata rumoh jameun, di masjid abéh seumayang na samadiyah. Bak ulée masjid na rumoh, inai rumoh nyan Yasin wal Qur'anil Hakim. Rumoh blah radeh Idza waqa'atil waqi'ah, na ureuëng baca Waqi'ah. Rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh likot moh ureuëng seumeubeuet juz amma. Aleh teubareh a, aleh yu bareh i, aleh kiyueng bareh u, a, i, u. Blah radeh rumoh blah radeh ba, bi, bu. Rumoh blah radeh a, na, kom. Blah radeh rumoh blah radeh a, bu, tausi. Rumoh blah radeh lam a, bu, wali. Rata abu-abu jiteumeungkheun. Maka ngon doa abu-abu gadôh bala di Aceh. Na ureuëng awak Medan, imeukawen keunoe u gampông tanyoe. Awak-awak Jawa, tapi watée trok u Aceh, awak Jawa nyan payah lagée ureuëng Aceh. Artinya, di rumoh teutap seumeubeuet. Nyan ban. Jameun lagée nyan. Igob trok bak tanyoe, gob payah ikot lagée tanyoe. Tapi teunyata uroe nyoe, gob jak bak geutanyoe, tanyoe ikot gob. Nya kan? Lôn tanyong bak droeneuh. Awak Inggréh ijak u Aceh. Ureuëng Aceh geutanyoe Aceh, na mandum tajak u Inggréh? Hana, tapi nyang leubeh meurunoe bahasa Inggréh soe? Awak Aceh meurunoe bahasa Inggréh. Bak tapike preh trok awak Inggréh keunoe, padahai meuteuntée ijak gohlom. Awak Inggréh ka teuntée ijak keunoe, tapi hana meurunoe bahasa Aceh. Kan aneh tanyoe nyang hana teuntée tajak tameurunoe, igob nyang ka meuteuntée ijak hana meurunoe. Ci tajak u Sabang, tajak u Sabang. Awak bulek, awak luwa nanggroe ijak u Sabang. Nyang preh awak bulek, awak Aceh. Nyang gura ureuëng preh lagée bulek. Adak meudeh tapeugét pamflet saboh di ulée lheue. Peue payah peumeurintah geupeugét pamflet di ulée lheue geutipék beuraya. Bagi anda turis yang bukan orang Islam, anda memasuki Aceh, anda ingin ke Sabang, berpakaianlah seperti pakaian orang Aceh, pakaian muslim dan muslimah. Nyan sagai peugét. Adak meudeh awak bulek nyan bai jak keunoe nyang agam-agam, ipakek jakrong. Nyang inong-inong, ipakek teuleukom. Walaupun bulek keudeh ka meuteuleukom-teuleukom ho minan kan. Bak binéh panté ngon ija teuleukom ngon ija krong. Kok beres ku. Tapi ternyata mubalek, pota mubalek, ureuëng nyang preh leubeh parah ngon ureuëng trok. Ureuëng nyang trok, ya, ureuëng nyang preh leubeh parah daripada ureuëng trok. Di ureuëng trok siluweue éh teuôt, di awak preh luweue kolor. Kiban taneuk peugét Aceh? Kan aneh tanyong. Leubeh parah ureuëng po rumoh ngon jamé. Nyan, nyang keujeuet jameun ureuëng-ureuëng Jawa nyang tinggai di Aceh teutab lheueh mugreb geuseumeubeuet. Walaupun metode droe geuh. Artinya metode cara droe geuh di Jawa. Beda seumeubeuet ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa karena beda bahasa. Ya kan? Geutanyoe ureuëng Aceh cara taseumeubeuet ka meunoe. Aleh teubaréh a. Alef yue baréh i. Aleh kiyueng baréh u. Ya kan? Awak Aceh, a, i, u. Awak Jawa kon meunan. Alef da te a. Alef ba wa i. Alef depan u. A, i, u teutap saban. Watée tujuan sama. Teuma cara bak jak sagai laén. Itanyoe aleh ipoh ba teubaréh ab. Ipoh takheun. Awak Jawa meunyoe ipoh, geubok ikheun. Alef geubok ba maté. Nyan. Maka rata rumoh di Aceh jameun na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan hana lé, Teungku, ka payah. Rata rumoh watée lheueh mugreb na rumoh nyang teungoh mugreb hana geupeulon TV. Na rumoh teungoh mugreb lalée bak wifi. Hai. Di Banda Aceh nyoe kan, lôn tuan kon jareueng keunoe leupah, Teungku. Ka. Tapi cit neukalon, nyoe ata lôn peugah nyoe fakta, Teungku. Meunyoe kon teuk, lôn hana lôn woe pih jeuet singoh tajak kalon. Nyoe bahwa nyang lôn peugah nyoe bukan rekayasa, ya kan? Hai. Poh 6 seupôt tabeudôh tajak bak dealer moto. Bak showroom moto poh 6 seupôt. Na ibuka showroom lom. Showroom moto na ibuka poh 6. Hana lé, padahai dalam moto mandum cukup le, ratusan juta, poh 6 seupôt ka itôb. Saat nyoe poh 6 seupôt lôn tuan wét-wét jalan pui kheun batoh keunan. Ya, lôn kalon showroom-showroom moto, ka abéh itôb mandum. Showroom moto, moto mandum di dalam kôb jai, poh 6 ka itôb. Tajak bak bank, Teungku, péng mandum lam bank nyan. Lam bank kon péng. Ah, kan? Na ureuëng meukat keurupuk lam bank. Na. Na ureuëng meukat es cindoi lam bank. Hana, peue ata lam bank nyan asoe. Péng, tapi poh 6 seupôt na ibuka bank. Hana, ratusan juta péng dalam poh 6 seupôt itôb. Moto punoh lam gudang lam dealer itôb. Showroom Honda poh 6 seupôt itôb. Pakon geutanyoe di gampông tanyoe na kios keurupuk ngon sampoe dalam mugreb hana geutôb. Soe sombong tanyoe ngon ureuëng showroom. Soe sombong awak meukat keurupuk ngon bank. Nyan bék kheun-kheun keu gob ureuëng kaya sombong. Rupanya sombong tanyoe gasien meutreue paléh mugreb hana tôb keudè. Nya kan? Nyan. Maka wajar. Watée na sidroe ureuëng kheun, "Sigoe cantik sombong." Wajar, cantik sombong. Nyang hana wajar, tanyoe mata buta siblah capiek, sombong lom. Takheun ureuëng kaya sombong sigoe kaya. Wajar, nyan nyang leubeh parah ureuëng gasien sombong. Teungoh mugreb han tatôb keudè, lalée teungoh mugreb lalée tanyoe keudroe teuh. I gob nyang kaya moto dalam, péng dalam, poh 6 ka itôb, pakon tanyoe hana meu-eu lagée nyan. Han jeuet keu cuntoh. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka nyang lôn keumeung peugah nan teupeue, uroe nyoe di Aceh hana lé lagée barokon ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Meunyoe meunan nyang na ureuëng seumeubeuet uroe nyoe cuman balai pengajian dan dayah-dayah lagée nyoe sagai nyang na ureuëng beuet. Nyoe keuh dayah nyoe. Ipat keudeh ukeue na dayah. Andai kata na alat nyang jeuet takalon, sungguh akan takalon cahaya tembus sampai tujoh lapéh langét. Nyan ban keuleubehan ureuëng beuet, masya Allah. Maka lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u la, hai mi eu. Bahagia that, gét that akai abi droeneuh. Abi droeneuh cukôp gét akai, abon droeneuh gét that akai. Abi droeneuh lôn kalon tanyoe muda that ureuëng. Ngon lôn sang mungken kamoe satu layar. Hai silayeue basa Aceh. Basa Indonesia satu layar. Silayeue sang, kan? Mungken kadang tuha lôn bacut atau tuha abi droeneuh BO saho nyan, Beti. Tahu Beti, Dek? Beda-beda tipis. Ka. Gét that akai ureuëng nyoe, pakon gét akai, ci neukalon beuh, aneh tanyoe udeb tanyoe. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Meuninggai sidroe ayah na aneuëk geuh. Watée meuninggai ayah nyan, tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, tanom ayah, bak soe tugaih nyan? Wajéb bak soe? Bak aneuëk. Aneuëk wajéb seumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah. Bak aneuëk wajéb. Hinoe di gampông tanyoe, watée meuninggai sidroe ureuëng, ureuëng tuha meuninggai, soe geutelepon? Teungku Imum. Ka nyo, nyang tajak lapor bak Teungku, lôn tanyong, peue bapak Teungku Imum meuninggai, peue bapak tanyoe? Ah, bapak tanyoe, keupeue tatelepon Teungku Imum? Keupeue tatelepon Teungku Imum? Meusi teukeudi geukheun lé Teungku Imum, han kuteumeung teumanoe lôn. Na buet ku laén. Nyan aneuëk hana iseumanoe ayah, hana iseumiyueb ayah, soe tanggong dosa? Aneuëk. Ubena dosa hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan ayah, geupeuduek ateueh ulée aneuëk, singoh aneuëk payah tanggong. Teunyata uroe nyoe tabeudôh tanyoe, tajak lapor bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ayah lôn ka meuninggai. Neujak siat, neujak seumanoe siat." Geupeugafan lé Teungku Imum sampai taseumayang ramé-ramé tapeulop lam kubu. Artinya gara-gara geupeubuet lé Teungku Imum ka glah dosa aneuëk. Gét akai Teungku Imum peue hana? Gét that akai Teungku Imum. Hai aneuk meutuwah, beutingat keu jasa Teungku Imum. Bék watée ka preh maté yah keu ka balah jasa Teungku Imum. Uroe nyoe asai na raseuki ka bantu Teungku Imum. Ka bantu, ka jok seudeukah keu Teungku Imum. Ka bloe ija krông keu Teungku Imum. Ka bloe bajée keu Teungku Imum. Pakon nyan tukang seumanoe yah keuh dan kah-kah gobnyan seumanoe singoh. Saboh. Nyang keudua, sidroe ureuëng agam na aneuk geuh, na peurumoh geuh. Wajéb peurunoe aneuk, wajéb peurunoe aneuk miet, cara manoe junub, seumayang, puasa dan sebagainya, nyan bak soe wajéb? Bak ureuëng tuha atau bak ayah. Ayah wajéb seumanoe, ayah wajéb peurunoe aneuk, cara manoe, meujunub dan sebagainya, fardhu ain payah peurunoe lé ayah. Sidroe ureuëng agam na peurumoh, nyan peurumoh nyan bak soe wajéb peurunoe? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neupeugah bak lakoe, "Bang, neupeurunoe lôn, Bang." Peue kupeurunoe? Neupeurunoe lôn cara manoe haid, neupeurunoe lôn cara manoe wiladah, neupeurunoe lôn cara manoe junub, neupeurunoe lôn kiban cara beusah keu seumayang. Yue peurunoe bak lakoe. Meusi geukheun lé lakoe, "Ilôn bék an keuneuk peurunoe kah, meukée hanjeuet kuata nyan." Meunyoe droeneuh hanjeuet, Bang, dayah ka na, tajak u dayah sama-sama. Geuseuôt lé lakoe, "Ilôn han kuteumeung jak." Meunyoe droeneuh hana teumeung jak, neupeuidin lôn bah lôn jak keudeh, bah lôn jak. Geukheun lé lakoe, "Hana idin." Meunyoe hana idin, neupeurunoe lé droeneuh. "Lôn pih hanjeuet," kheun lakoe. "Meunyoe hanjeuet, lôn teutab kujak u dayah." Beudôh jak. Teubiet ureuëng inong lagée nyan jak tuntot fardhu ain. Na nusyuz ureuëng inong nyan? Hana. Na desya ureuëng inong nyan? Hana desya. Pakon? Karena fardhu ain jak meurunoe. Keucuali peureulée kifayah, geuteubiet gobnyan jak meurunoe kostum keudroe geuh. Ha, jak meurunoe PKK. Nan teupeu PKK mi? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh, nyan tugaih ibu PKK. Ahli nyan PKK, peusapat kayée-kayée. Dealer PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang hanjeuet teubiet. Beudôh jak ho laén hanjeuet, tapi meusi geupeugah, "Gata bék tajak meungajar lé bak rumoh sikula." Jeuet. Hanjeuet jak ureuëng inong, geujak teutab desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureuëng agam sabe-sabe lam meudosa. Dosa geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, dosa geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan dosa geuh. Geujak geuduek geuéh, dosa sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watée geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, dosa ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti dosa gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureuëng puru. Gét akai abon peue hana? Gét akai abi peue hana? Kôb gét akai. Pakon? Geupinah dosa bak ulée droeneuh, hai ureuëng agam. Ho ayah geupinah dosa bak ulée droeneuh nyang khuet payah neuéh lam nuraka cukôp treb gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah dosa nyan bék treb neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumike siat, nyoe ulée nyang ka na nyan beuseumike bacut dosa droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok, Teungku, dosa geutanyoe geupinah. Nyang khuet droe meuseureutoh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribée geulakée péng sibuleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Ya, na gasa bahasa lôn. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakék ulée nyan siat. Beuna ulée beuôk keu agama, beuseumike keu agama. Nyoe ureuëng uroe nyoe na badan hana ulée dum nunggu. Hana patéh. Hana patéh talôn peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah peue hana? Na, badan dayah na, ulée dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulée, hai teumeueng teumike keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulée. Tanyoe uroe nyoe lagée haba nyan dak tajak na ulée, ulée hana pat pakai nyan, sadub ngon ulée miyueb. Maksud lôn ulée teuôt. Panah tu lagée-lagée. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureuëng jameun tai geujok aneuëk geuh bak gurée, geujok aneuëk bak teungku, nyan gurée aneuëk geuh gurée geuh. Meunyoe gurée geuh teungku, peue nyang na geujok keu gurée. I kamoe gurée hana meuyak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun tai geujok aneuëk bak teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadée breueh, geucok breueh meudua arée, geukheun bak aneuëk, sira kajak kaba nyak keu teungku, nyang pat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureuëng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureuëng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureuëng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. Ya Allah, Teungku, beuna eungkot, keuneuk jok keu Teungku meudua boh. Geuwoe i laôt geukheun bak aneuëk, kajak intat eungkot keu Teungku. Na keubon boh drien geuh, tai geupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuëk keu Teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu Teungku. Na gulée, gulée kirém keu Teungku. Tai tajak rumoh Teungku lagée bak pajak la teuk. Heh? Dumpeue na, maka ék taseumeubeuet jameun, tapi uroe nyoe hana lé tanyan. Ibeudôh aneuëk neuh ijak beuet uroe, tapeugah cara kiban cara talakée péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh kapeugah bak ayah aneuëk péng minyeuk. Ibeudôh aneuëk miet iwoe rumoh, "Ayah, Teungku geulakée péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu Teungku nyan. Kiban cit tanyoe peugah bak nyan. Geuseuôt uroe-uroe geupeudek lampu Teungku nyan péng minyeuk. Peue Teungku nyan geujieb minyeuk lawét nyoe? Ngai teubiet su. Tanyoe peugah péng gaji kamoe seumeubeuet hana cocok, 20 ribée neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih lagée abah nyan na badan hana ulée. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakée meu'ah, abi droeneuh ka pernah geujak u Tanoh Suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak u Tanoh Suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, teungku 200 ribée sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng 30 juta, 40 juta mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribée sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket. Siap lé teu abi teungoh seumeubeuet, abi nyoe pat tiket saboh. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah abi. Alhamdulillah. Siat-at ék jak u Tanoh Suci, tapi teunyata dubnoe ramé murit teungku, bék an taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han leupah. Putai peugét awaknyan dum. Ho santri-santri ci seumiké teuh. Neutanyong bak lôn, "Droeneuh teungku na?" Lôn pernah lôn ba gurée u Tanoh Suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong neuku lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watée 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn telepon gurée gampông. Sabe-sabe lôn telepon, "Abi, Abi," lôn hôi gobnyan. "Neujak keunoe Abi, neujak keunoe Abi," sabe lôn hôi. Gét-gét geusot gobnyan i dayah, lôn i Meukah deh. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak Abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u Tanoh Suci." Geuseuôt lé Abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng Abi, neutijik silop sagai." Lôn ba droeneuh, saboh tiket lôn jok keu droeneuh. Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u Tanoh Suci, Trok u Meukah, lôn mat bak jaroe, lôn peukeulileng Ka'bah. Sampoe geukheun bak lôn, neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun amin ilikot. Cukôp teuharu lôn, nyang khot droe gobnyan gurée, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue, gobnyan geuseuôt amin ilikot, amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukôp bangga lôn. Bangga lôn kon meulinggai gobnyan, bék salah. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci, awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba bun ngon abi sigoe u Tanoh Suci. Meusi han ék kaba ka woe u gampông deh mandum. Nyoe kapala ku nyoe sabe-sabe dayah mui kamoe. Ha, meunyoe beungéh keutan deuk kapreh. Ka, nyoe ka awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureuëng gampông. Nyoe ka ipeuék surah ka U-turn beuh. Kon payah tabaca nyoe ilée, kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia keuneuk lakée sumbangan. Nyan teuk geujak panitia, nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungon beuôt lôn peugah, cara neutiek seudeukah. Neuniet lam até, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tuoh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom. Teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku? Ka, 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 abah nyan 100 ju neujok. Bék sampai meunoe, cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng syik. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya iglueng tu luwa lé po keudè. Di akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungoe ilée. Aneuk-aneuk dara, meusi teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe, Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bék. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe keu Teungku, peue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang gét. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ah, kirém lakoe nyang gét akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek aju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatu ho taneuk ba. Aneuk gadis jok seudeukah beuleu. Teungoh tiek seudeukah ci deungoe lé, teungoh tiek, nyang teungoh tiek, "Ya Allah, Tuhanku, beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah." Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Teuma nyang saleh meuhayum, nyang salah nyan murah. Bék sampai 2000 lakoe saleh pat taneuk mita dayah han tateumé. Awaknyan 15 thon sapo ka lam dayah. 10 thon, na nyang 7 thon, na nyang 4 thon lam dayah. Mak ék mungken 2000 meuteumé? Hana mungken, ya meunan. Tiek juga. Paih that ni. Kajak aju nyak bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng tiga. Kutai dah peugah haba pada ya. Ka. Oh, kan trok cerita. Meunyoe meunan cit neueu keulebihan ureuëng beuet. Lôn peugah keulebihan ureuëng beuet leubeh ulôn kudang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Suboh tapi udah bang layo. Jeuet kan? Ira nu peuhanji nyang maté ka nalong. Ka. Keulebihan ureuëng beuet, ci deungoe keulebihan ureuëng beuet. Nyan, nyoe lam dayah tapeugah keulebihan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureuëng dayah. Tapi nyang taneuk peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah sampéng rumoh tong jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureuëng agam nungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, aci deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Muta'allim nyoe, aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureuëng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, Teungku, cit ka ureuëng-ureuëng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuh, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, han teupeu pih ureuëng lam kubu nyoe. Oman aman that-that ureuëng lam kubu lam gampông nyoe nungku. Nyan aman that dayah na ureuëng beuet inoe lam kubu nungku, aman laju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi nungku, main-main Facebook keudroe geuh, dang-dang kiamat. Geupinah azeueb lé Allah gara-gara na ureuëng beuet lam gampông. Nyan ban keulebihan gampông tanyoe meunyoe meunan. Alhamdulillah, malam nyoe lam gampông tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, masjid na, dayah na, aneuëk yatim na, na ureuëng-ureuëng malém, na ulama-ulama lam gampông tanyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan Teungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah bék lé lôn peugah keulebihan beuet, sabab cit ka ureuëng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungken padub-padub uroe teuk cit ka habéh Maulud. Ka. Malam nyoe ta-eu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang seudeukah neujok ju. Jak ju butrok u luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat. Ha, han lé u dalam, ya? Kajak ju nyak butrok keudeh u luwa kajak. Ha, jak ju. Nyang ateueh balée, ateueh balée. Bék pura-pura kalon laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe kareuna sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureuëng di Banda Aceh nyoe nyang sampai ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Sabe-sabe nyan ngon kulu nyan geuh nyan. Geuh nyan kulu kuliah mandum hana juz'iyah bak geuh nyan. Aléh pat jeuet geuh nyan, oh, asai kulu bid'ah dalalah geupike tanyoe ureuëng dayah, han jeuet teuh nyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpak bai. Ikah kulu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kulu mandum nyan. Ka, aci deungoe lôn keumeung peugah ata ureuëng nyan peugah nyang hanjeuet-hanjeuet mulod beureukeun, tapi alhamdulillah leubeh yoh ka seungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Nya, nyoe peue pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang nyang menyangkut ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Hai, keunoe neueu lé. Meusi kan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an Teungku. Meutuléh hinoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah di sampéng Qur'an nyang meutuléh Qur'an, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Qur'an? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Qur'an, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia. Mulia. Al-Qur'an 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah Teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Undangan ureuëng meukawen, ipeugét undangan 100.000 siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyan meunoe, i dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100.000 ipeugét, na mulia? Hana. Lheueh tabaca peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba peulisi jeuet, tasampôh ék manok tageulawa u luwa. Ka? Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, Bismillahirrahmanirrahim. Undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom? Han, meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na nyan, meusangkot. Meusangkot ngon bismillah. Menyangkut ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo pane mulia, lheueh tasi leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe ipajoh ihu lalang lueng, tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugét keu lapék Qur'an. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureuëng geubaca Qur'an, pasti geucom, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom. Di saat geucom Qur'an, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Qur'an. Nya, cicok kulét leumo peugét keu tambo. Nan tu'oh tambo inoe? Jameun tambo geupeugét kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watèe na ureuëng maté geupéh tambo nyan. Geupéh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureuëng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai limpab hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Aci ka meungon ngon Qur'an, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe Teungku na konek, lagée semacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka. Siap neuteugon YouTube na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe. Sab neujok HP, pasoe kode, sab neuteugon. Blak iputa, neunonton laju. Pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureuëng inong na, na kan? Bak ureuëng inong na Rahim. Bak ureuëng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureuëng inong na Rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureuëng inong kamoe ureuëng agam mandum ureuëng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watée lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watée tanyoe lam rahim teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak teuh. Maka sidroe ureuëng inong watée mumé teudong haid. Watée teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen hinan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, hinan tapajoh ata nyan. Kop treb tapajoh. Meusi uroe nyoe ka lahé teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék teuh. Geukheun lé mak, "Ya aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho neuh ayah, nampak hai espresso neuh." Hana soe ilham kan. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan gu. Ya kan? Maka bak ureuëng inong na rahim, ureuëng inong nyoe sangat muli. Tapi pakon ureuëng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droeneuh putôh. Kiban cara konek? Ci konek droe bak ureuëng nyang mulia, pasti udeb droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureuëng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan ngon bak Twitter. Pucit ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon? Lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Ya, na deungoe nyang gadih-gadih? Mita lakoe nyang muli, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Ah, keu naseb neuh. Kiban neupeugah teuma? Ah, keuneuk preh-preh maté nyan, teuk laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureuëng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon polisi, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh polisi. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik, tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun? Meukleh ke? Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureuëng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureuëng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Cocok? Pakon? Konek tidak pas. Hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngat mulia. Ka? Nyoe lôn peugah nyoe lé, nanti cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum di gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10 lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 8-80 mantong kan? Tacok idéh 10, keunoe 80, tak jai péng tu. Cit deungoe. 10 ribèe silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureueng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu tanyoe, atau Abu tanyoe, atau tapeugah jinoe Abu Lé Titi sôk, ya kan? Abu Lé Titi sôk silop Swallow, nyan meuhai yum silop nyan ku. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak u rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu, neutamong Abu, neupiôh Abu." Geusuet silop, geutamong Abu. Kebetulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop icok lé ureueng ipeutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droeneuh cukôp kuto neujak neucok silop, neugilo silop Abu nyan. Beungéh ureueng peuhan. Salah-salah kon beungéh teungku, bak muka neutumbok. Dan watèe tapareksa ureueng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang, tapi tagilo silop Abon, tagilo silop Abu, beungéh ureueng, pakon trok bak silop beungéh. Mulia, pakon mulia silop nyan, ureueng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi ci bloe silop Swallow nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pré gadôh i meuseujid. Sabe-sabe bermasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang angkot. Nya kan? Nya kan? Ha, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5000 rupiah. Geupeuduek bak balum Abon. Hinoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe idéh gantong kheun. Siap tapeuduek hinoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureueng, geukheun lé Abon keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan lumbôi-lumbôi HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureueng cok polpen nyan kiban cara geucok? Pasti meunoe geucok, eh? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watèe geupulang polpen kiban? Nyan pat Abon. Ya, geutikui geupeuduek polpen. Nyan polpen nyoe nyang 5000 meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureueng po toko teungku. Atau ata ureueng po keudè teungku. Neubi polpen siat. Ya, siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun, "Hai, empat polpen, katiek aju." Nyang meunoe tatiek. Ah, cok. Ya kan? Hana yum polpen nyan, rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, kok jai contoh ngu. Ipat lam moto hana habéh lôn peutreun contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe puta takheun, ni kamoe tupi meukheun, inoe puta ikheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum? Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribèe anjeuk. 50 ribèe peci nyang na bak ulèe nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Lé Titi. Nyang sôk nyan nyang pat Abon bak dayah geutanyoe inan. Atau Abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan di ateueh peci. Neujeuet. Ha, han tajeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter pih tawét noe. Peu keu peci ya neuh, peu keu ureueng sôk peci ya neuh? Keu ureueng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureueng sôk. Tapi ci sôk lé ureueng gampông, pluek tapeuduek bak tub bak ulèe, taduek lam keudè tanonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulèe ikhôb. Bam ikhôb. Nyang gura lhi khôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong, "Na chip dua neuk?" Nya kan? Meunurot ureuëng, meunyoe meunan tapuwoe bak thot. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan, nyang keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan, termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureuëng iperingati hari lahir Nabi. Adapun nyang laén na iperingati lé ureuëng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh ipeugét mulod kon mulod Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit mulod, mulod Abu Lahab. Nah, hana, pakon han tapeugét mulod Abu Lahab? Karena Abu Lahab bukan orang muli. Nyan, pakon hantom pernah tapeugét mulod Abu Jahal? Karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya? Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugét mulod Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, kon uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pih geutanyoe, meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kon treun malaikat, dak lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita, Teungku. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana imeusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana imeusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak teuh watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumoe-moe nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugusuk-gusuk lé mak tuan. "Bék kamoe lé aneuk na. Kamoe reuteb aneuk. Bék kamoe, kiban teupeugah teuma." Gobnyan pih geumoe. Ka dua ureuëng moe. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bék moe mandum, ilôn hanjeuet kukeureuja." Gobnyan pih geumoe lom. Watée keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imoe. Rab mandum moe. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, Teungku, seungab lahé Nabi. Watée lahé Nabi, cit Teungku lop kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab teuh bak lam dayah. Meusi sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bék sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk peumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Tapeumbong droe bak gob, hana teupat embong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt lagée ureuëng seumayang, posisi lagée ureuëng sujud lam seumayang. Alheuh nyan ulée meutangah u langét. Watée meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrueb lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudôh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet, han teubeuet. meukumat, geubeuet-beuet na teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn nyoe, pai ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn," neukheun, "nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn." Barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi geutanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka. Masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watée tabaca Lamyah Talim. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Nyan, itanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeue lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Hai tapeuék ie aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho," geuthat jai darah. Geupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka iteubiet darah batée. Nyang siat teuk darah kayée lom." Peuék ie keunoe. Geucok ie saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Han jeuet saboh tima, le that darah." Mangkiban cit, tanyoe peuék. Teuh geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah ya gen chip. Rupanya ya aneuk pih meukarat cit, ineuk meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe tapeugah Teungku, sampoe Nabi geutanyoe geubaplueng-baplueng lé malaikat, geuba u laôt, geuba lauteun, panyang ceurita bék tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, karena mulia Nabi tanyoe lahé, karena mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak seut. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul, sabab Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, kecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gét nisfu Sya'ban. Óh lheueh nisfu Sya'ban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun na jeuet bahasa Arab. Meubacut han jeuet na. Beujeuet meubeuôk engko. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagée dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watée trok bak dayah lagée nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zamon. Meurunoe bahasa Arab bak zamon. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zamon meunoe jih Teungku. Wahidun, satu. Isnani, dua. Salasatun, tiga. Sampai asyaratun, 10. Dari 10 nyan igrop. Isyruna, 20. 11 hana tameurunoe tanyoe. Ah, sebab bak tapike meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambong-sambong keunan. Igrop bak tameurunoe. Isyruna, 10. Asyaratun, 10. Isyruna, 20. Salasuna, 30. Sampai enteuk mi'atun, 100. Igrop lom. Mi'atani, 200. Ka igrop keudeh. Alheuh nyan sampai enteuk alfun, 1000. Alfani, 2000. Nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama, Teungku. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watée tameurunoe, igrop cit dari phon kan ka igrop. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na. Puta? Nol. Nyoe nol nyoe na tam tameurunoe tanyoe bak dayah. Hana, sabab Wahidon satu ju. Nol hana tatu'oh kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji, keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp treb, uroe jih pernah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh gobnyan lom keunoe, nyoe pat na Teungku Haji Wawan, ho geuduek tanyoe, ipai dalam dah. Ipai. Ya, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan ku. Ya, ka jeuet keu syedara. Gobnyan i Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Ya, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn éh bak gobnyan biasa. Nyoe malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe geujak seutôt lôn. That geuakai gobnyan. Aléh lôn seutôt gobnyan, aléh gobnyan seutôt lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Idéh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gét that peurtemuan kamoe. Nyang sigoe teuk lheueh pat meureumpok lé Padang Maca sigoe teuk. Meulakée bak Allah beumeunan beumeureumpok. Ha, kon lôn peuglah gobnyan, gobnyan teuk peuglah lôn ya akhirat. Lôn meulakée bak gobnyan. Teuh gobnyan soe, nyang pat Teungku Haji nyoe, ya, urusan gobnyan. Ka jeuet deungoe. Rupanya nunggu. Watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab dah jipeugah nyoe ini gampông, pada jipeugah bak hotel dah ih. Malée teuh. Di Arab mandum bak hotel teuh, bak idéh hana balée ngu. Hana dayah di Arab. Dam deh jih éh bak dayah, hana dayah di Arab. Artinya warung-warung kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13 biasalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak lôn jak meureumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong teuk leumboi bak lôn, "Padum leumboi?" Leumboi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana tu'oh kheun. Meumumang teuk, kiban cara kheun nol, sabab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong leumboi. Padum leumboi, kiban cara. Lôn peugah teuk bak jaroe meunoe bak ureuëng hotel nyang bak resepsionis. Hai, hai, lôn peubulat. Hai, lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk leumboi, ijok leumboi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikeran lôn kok 575 ijok. Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya kan? Bahasa Arab kan bulat limong, eh? Aci neueu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, alih nyan puta. Titik, titik kiban taneuk peugah meukan teuculok lam mata jih kan. Hai nol kan titik. Maka hana mungken tapeugah. Sab'ah khamsah. Kamu mang kiban cara. Rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh. Ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, "Zero, zero." Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, "Yes." Icok teuk leumboi, 575, baru beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watée iteugon teuk lift lé jih, sab ék watée keudeh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureuëng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" Bata tanyong. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Hai cit nyan nan kui lôn. Watée lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn ikheun taib, taib, taib. Lôn peugah kon taib Wahid. Artinya meunoe ikheun bagus, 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 ya kan? Taib bagus ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagée nan Nabi. Na Wahid nan Nabi peue hana? Cilop Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdus Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak peunutôp Quran, bak peunutôp Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bèk salah. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé. Soe leubeh mulia? Nyang keunan teulah lé tatanyong. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nya, heh lôn khém. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan padum boh nan Nabi nyang karab meuramah lom lôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah, watèe lôn atô-atô nyan ikheun lom, "Taib, taib, taib." Lôn peugah kon taib wahé. Lôn tanyong bak jih, lôn tanyong bak awaknyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuh bak lôn, teungku, meutuléh bak bajèe, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureueng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir kah." Ijih pat na iteupeue, na iteupeue jih. Watèe trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," ipeugah. Lôn peugah, "Na'am." "Syukran katsira, jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." "Afwa, afwa," ipeugah bak lôn. "Sama-sama." Kaki beudôh ijak aju, lôn tôb ju pintoe bagah-bagah, teungku. Meunan ka jiôh jih, lôn buka lom pintoe, barô lôn teubiet lom. Lôn tôb pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah haba, lôn hanjeuet kulée, teungku. Ilôn inan sagai jeuet ku. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, puta cerita droeneuh ka hana teupeue lé kan. Pasti hana teupeue lé, eh na ka cerita lôn hana teupeue. Soe nyang na tuho, eh na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2,5 juta. Kutakot na ureueng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Puta Asyura? 10 Muharram. Bak uroe keu-10 daripada buleuen, pajan Muharram, le Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, le raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia, le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lop kitab I'anatut Talibin ci kalon ilikot bak Asyura tu, ci kalon puta keulebihan. Allazi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai keu 10 Muharram. Bang geuneuk gleh putéh tari gaki cukôp lagak silap swallow, isok ék taeu nyang ka geutuho jak keubah bak akbit. Adoe jih gleh lom bak akper. Adoe jih saboh teuk lé lagak cit silop nyang ka geutuho, ho keudeh bak gleh gapui keudeh. Kampus Uniga. Bang geuh saboh teuk rumoh itam lagèe ban moto hi. Tinggi-tinggi 500. Yue jak u likot, jak u keue. Yue rhah pingan, pajoh bu. Ngon adoe sabe karu. Meupakat ngon mai, jak inta bak teungku. Kheun bak mai, jak jok bak teungku keudeh saboh. Amphon laén jeuet keu ureueng, saboh beujeuet keu ureueng laén beujeuet keu bui. Trok keunoe u dayah tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Teuduek amnang i babah meurija-rija. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 2 thon jih apai. Peugah dek hana maju pendidikan, uroe nyoe pendidikan sangat menurun. Eh, bungong. Nyang model nyan tajok bak dayah. Ambu pane adak pendidikan hebat that pih han item carông. Ci model idiot dak jok. Ci balek sigoe nyang lagak-lagak, nyang tari-tari, nyang gleh, nyang carông ulèe, jok bak dayah. Nyang model nyang idiot meuhapiak-piak ulèe, jok bak fakultas sigoe, eh, carông. Taeu teuh bak rumoh sikula nyang guru dosen nunggu ujeuen geukarat geujak. Tatanyong bak dosen, "Peubuet bak ujeuen-ujeuen neukarat?" "Sayang ku. Mahasiswi Teungku sayang tu, ramé that sayang ku. 700 mandum ku. Nyang mahasiswi, hana sien agam ku. Nyang awaknyan jak ujak utan ku, awaknyan teungoh berbobot that ureueng nyoe ku. Han tajak Teungku sayang." "Peue cit sayang awak tari-tari kiban sayang?" "Oh, dayah sagai." Teuta eu nan, jangankan ujeuen reudok boh tajak. Mantong eu teubalée nan teuduek ngon ija teuleukom balot ngon hitam nan teubayang peue poncong. Hana selera meulimong pih, bèk an taneuk seumeubeuet, ta-eu jih han selera. Dan hai item selera sigoe teuk. Boh iték ansa pakai kuku bima tajép, hai item selera. Ék maju agama. Utai geupap ku. Pas sakét até. Peugah di Islam hai item maju. Ci nyang lagak-lagak, nyang tari-tari bah jak bak dayah. Singoh meukawen ngon teungku, watèe meukawen ngon teungku, alhamdulillah, aneuk tanyoe na peundidikan, lahé aneuk teuh lom na cucoe, singoh cucoe-cucoe teuh lam dayah mandum jarang ureueng nyang lagak-lagak. Maka ureueng meunasah jurông balèe jameun beda that ngon ureueng jinoe. Meunyoe jameun teungku watèe geukalon teungku, uma ro ya bah, harok that keu teungku. Meunyoe trok teungku rumoh kheun teungku piôh, kupiôh teungku éh bak lôn teungku, teungku piôh siat bak lôn. Bèk lé meukarat teungku piôh siat. Muka meunyoe hana teungku piôh nyoe pat seudeukah bèk ôk teungku. Alhamdulillah. Teungku meudoa keu lôn beuseulamat iman ban ta-eu seudeukah la ilaha illallah 5000 jok. Kan pokok jih kon nyan nyang taneuk peugah, tapi nyan ban fanatik ureueng awai keu teungku, harok that keu teungku. Aneuk dara jameun meunyoe meureumpok lakoe teungku hana itu'oh peugah pih seunang that. Aneuk dara lawét nyang pai tueng lam teungku. Nyang tapeugah ngon teungku nyan, "Ai, ka hana selera." Jih teubayang, jih meunoe teubayang. Nantang meunyoe ban peugah nyang soe, nyan guru sikula, nyan insinyur nyan, nyan doktorandus, nyan teubayang jeuet cit lam moto mewah bagi. Bai peugah nyan teungku, teubayang jeuet cit ngon itangen, umpang carông saboh, ija krong ka geuten, alèh nyan geutiek beukah meunan. Meunan teubayang teungku. Nyan teungku jameun hai bangai. Teungku lawét nyoe hai, hai, Nova hai. Katem, katem, han katem ka alit ma keuh. Bukai lé peubuet ka keunan. Keu nyoe hai, bak teubayang tantang teungku khèk that meunan hi. Tantang yah na muho teubayang teungku ngon meutupi ija krong hana lagak tantang. Padahai ku teungku ganteng-ganteng deh. Nyan, bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan keuh maka peunyakét tamak bak tanyoe, bak talét harta, bak tapike keu kaya, padahai kaya ka lheueh geuatô lé Allah. Maka Nabi nyoe geupeugléh, watèe geupeugléh dada, sab geupasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, plak geutôb dada, geupusok pakaian syuru, geuboh minyeuk wangi keuneuk meureumpok ngon Allah. Nyang keujeuet tacok keusimpulan, meunyoe meunan teungku keuneuk meureumpok ngon Allah, até beugleh, pakaian beugleh. Itanyoe uroe nyoe meusapat, gleh pakaian hana gleh até, gleh até hana gleh pakaian. Nyang meunyan nyan meusigoe, pakaian hana gleh, até hana gleh. Maka seumayang hana fungsi. Peue pane fungsi seumayang cit brok até. Watèe teungoh seumayang até lé ho-ho teuingat ban saboh nyang meukarat-karat, watèe seumayang dak jeuet beubagah jeuet beutapo jeuet u luwa. Meunan lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," plak geuteubiet, ka gadôh silop. Watèe gadôh silop geudong bak reunyeue kalon. Ka hana meuho silop. Ka lé ku keuh. Ka hanyut silop. 250 dua belas. Lagi-lagi nyan, peucit jak seumayang. Jak cu silop. Teuthèt bak mai kon paléh. Ci i i hana gét. Aneuk bajeueng. Nyan bak geumpép-pép, nyan bak daerah Meulasa jak. Aneuk bajeueng i hana gét. Teuthèt bak mai kon paléh. Teududoe ka hai wét-wét lé. Ingat geukheun, "Halah, kai cok silop, kai cok ju thoi seupôt nyang na, geusok ata gob." Nyang bunoe geukheun keu gob, "Iyah na gét. Aneuk bajeueng teuthèt bak mai kon, icok silop geuh nyan." Ih, nyan pih geucok silop gob. Dudoe geuteubiet ureueng nyang keudua, geuh hana silop, geucok lom silop gob laén lom. Meusambong ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, nyang teurakhir that teubiet, Teungku Imum. Kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue kabeh. Mangga seumayang. Tapeugah teuh, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumayang iceugah peurbuatan keuji dan mungkar. Watèe tapareksa awak seumayang ceumeucue. Pakon? Cit até hana gét. Nyan lheueh seumayang, meunyoe lam seumayang brok até. Teungoh seumayang, Allah Akbar, mata teupunggong gob. Watèe rukuk gob geu-eu teupunggong, that imban punggong. Teuingat jok lam até, that raya punggong nyoe luweue kolor leumoi padum isok. Ha, ni. Trok bak lam seumayang geuteumeung seumike keu luweue kolor gob. Watée sujud, Allahu Akbar. Nyan mata teutapak aki gob. Lagée teutapak aki gob, teuanco teumét ni. Ka na teuh hai teupeue-peue ngon boh kuyun. Ka anco reuloh aki tapak aki. Pane awak lé nyan. Peue awak pasilok, ka awak pasilok. Ka tudoh gob. Hana até dia. Maka Nabi até beugleh, pakaian beugleh, meureumpok ngon Allah. Itanyoe uroe nyoe, até meureumpok ngon manusia cukup lagak. Ngon manusia, aku lagak. Ganteng that meureumpok ngon manusia. Tapi meunyoe até meureumpok ngon Allah, ci nanggroe nyoe talôn peugah. Anggota Koramil, anggota Kapolsek. Meusi beungoh ijak bak kantô Kapolsek, ijak bak kantô Danramil neuk buah. Ijeuet sôk bajée brok, i meureumpok komandan. Ha, kan? Meusi ijak ju ngon bajée oblong ju meunan, ngon luwa puntok ju. Jak bak kantô, siap, Pak. Itumbok lé komandan, han lé keupiah. Beulagak, tedeng ci nanggroe, Koramil, Kapolsek, teuntra, polisi, tedeng bak lapangan siap, mandum meubajée gét, sipatu meukilat. Hormat! Gerak! Tedeng hormat. Nyan hana mumat meubacut pian. Putheun meunyoe sakét iék, ka keu sakét iék, nyang kurang meunyoe ciret paki. Nyan nyang watée meureumpok ngon komandan, hana meugok-gok nyang 15 menit teudong, lam uroe tarek ipeudong teudong, hana mumat, hana meutikui. Nyan ngon manusia. Watée seumayang, kon lagée nyan. Sidroe ureuëng keureuja bak bank ureuëng inong, beungoh geujak bak bank keunong bajée-bajée jas geuboh beudak cukôp lagak geuboh gincu sab ban beungoh ka teudong bak bank. Meunyoe hana mat-mat, ci tapike patong. Watée trok tanyoe, "Selamat pagi, Pak. Bisa saya bantu, Pak?" "Mau buka rekening." "Ada bawa KTP-nya, Pak? Ada bawa kartu KK-nya, Pak?" Nyan, ka lagak keudeh ibu nyan. Pakon? Kareuna meureumpok ngon manusia. Nyang watée taeu até ibu nyan sang-sang teubayang nyoe ngon Fortuner geuwoe. Rupanya watée geuwoe eunteuk, watée ka seupôt taeu RBT geuseutôp. Nyan piôh ongkoh RBT geumeupaké lom. Nyan bak bank geukeureuja. Ikheun lé awak RBT ma geutaeu keureuja bak bank. 3.000 teungoh, 3.000 jok pai. Meureutoh geutem paké ngon lé. Ha, ci neu lom tanyoe. Sidroe aneuk dara nyang na di meunasah jurông balée, watée uroe meukawen jih neukalon. Watée uroe meukawen jih cukôp lagak. Iboh beudak putéh keudeh meukilat, igincu mirah meublé-blé, teuta-eu muka jih sang-sang lagée aneuk patong putéh that-that. Pajan tateupeue tairah muka, lheueh irah muka ban ta-eu lagée speaker nyan lahé. Klon itam. Ya kan? Isok bajée model putéh meureuh-reuh lom, ka ikheun bajée seuloyor. Bajée seuloyor, dia pikir tantang, "Oh, ma nyoe pasti di Australia tinggai." Padahai meunasah jurông balée. Rumoh yoh tagoe blang jih lom. Pakon lagak that sinong nyan, ineuk peuleumah lagak bak linto. Padahai gara-gara linto nyan peulop jih lam nuraka, linto nyan cit bangai. Agen sabu-sabu linto nyan. Alheuh nyan watée meunikah, geuyue istighfar lé kuakét. Ci istighfar teuka. Iduek, baca astagfirullah ju. Astagfirullahalazim ju. Itaka ju, "Astagfirullahalazim min kulli." Ya, sama dia aja kena. Bangai. Tapi sinong nyan cukôp lagak ipeuleumah droe. Di linto gura lo. Teuta-eu linto keunong bajée jas, sipatu meukilat, jeuem kuneng, uma bak jaroe incin ukôk raya-raya incin. Teuta-eu linto sang-sang nyoe na Fortuner di rumoh, ban tajak u rumoh nyang na cit grek ngon dulak tapéh sagai. Pakon ganteng that linto, peureulée peuleumah bak dara barô jih cukôp lagak uroe nyan. Padahai dara barô nyan cit cukôp bangai. I dara barô lempap nyan doa manoe junub, Allahumma laka sumtu ikheun. Tapi pakon linto nyoe lagak that peuleumah bak peuleumah bak manusia. Meunyoe ngon manusia, ci neu. Nyang kurang tajak undangan, meukeue-keue rumoh lom. Oh, sidroe ureueng inong kok lagak geusok bajée cukôp tari keunong silop tinggi bak geujak, oh, ma bacut-bacut, theh, theh. Theh lé gob, "Ho nyan, jak undangan, pat, pat, ikeue rumoh." Tapi cukôp lagak tamengui, padahai ikeue rumoh, padahai ureueng habéh ureueng mandum ituri nyoe, keupeue lagak that tamengui. Tapi bak keuneuk peuleumah bak manusia. Nyan watée peuleumah bak manusia. Ibu SD, ibu SD. Poh 4.30 geubeudôh teungku, lheueh manoe-manoe, lheueh manoe, siap beudôh geucok ija bajée, geugeuem krot bacut, geugosok, geusetrika, beumeukilat keudeh, rok-rok cukup lagak. Alah nyan beungoh geuboh udak, geuboh gincu keunong, taih plak lam geunapiet, pakai jilbab, lheueh geupupah jilbab, geucok helm, pluk geusok helm, geuneuk jak meungajar. Geucok HP teungku, siap geucok HP, geuselfie sigoe. Cinen. Meunyoe na tungkat, bak tungkat, hana tungkat, bak jeuneurok peugeu peuduek. Detik sab. Peugah jaroe. Asai ka tunyok jaroe bak dua aneuk ka beres that. Tret. Peuék bak Facebook tuléh inan. Walau hujan tetap semangat. Padahai meunyoe taeu nyan meuseumangat geutalé nyan, peue geupeugah? Gaji hana ék-ék geusatreb kah? Peue lom nyang keunong bakti cit ka 15 thon bakti nyan. Cok gaji watée i akhirat teungoh nyan. Di gob laén kali lima payôh dak meutarah bajée-bajée ama tu cukôp le pahala jak bakti keunai kôb bangai ibu paléh nyan. Kan nyang palak teumeunoe, meunyoe keu donya geutem bakti, u akhirat i sampéng rumoh na balée beuet pakah geujak seumeubeuet. Han geutem nyan, kira hana gaji. Ma teuna, yah teuna, du teuna, ipat lam tika, tapeusaneut nyan kôb raya pahala. Bak lét keudeh dak hana gaji jeuet nyang pat nyang ka meuteuntée pahala kan keunan lét teukara. Nah, meunyoe keu donya lagée lôn peugah meunoe. Kan beungéh lôn kurong sikula mi, lôn na sikula, lôn lagée-lagée nyoe S1, SD. Dikheun lé awaknyan, "Peue cit teungku nyang keujeuet beungéh that keu nyan hana sikula?" Ilôn hana sikula ban saboh nyan ka lheueh kujak. U luwa nanggroe ka lheueh neubi lé Allah. U Batam ka lheueh lôn jak tan dakwah, u Jakarta ka lheueh lôn jak, alheueh nyan keudeh u Kuala Lumpur, Malaysia. Malah uroe nyan na telepon u Norwegia yue jak. Sampai baroesa, mulod baroesa ka Teungku Yusri jak, Teungku Yusri nyoe. Iho Norwegia jak. Telepon lôn lah. Nyoe keuh persiapan, ilôn han lôn tem jak, sabe-sabe telepon lôn. Ka lheueh teumeung jak meusaboh nyan. Nyan nyang hana sikula, awak kah nyang na sikula, inoe ka duek-duek, inoe ka mandum jong puo. Paléng-paléng teubiet bak keudè nyan, bak peureudée triang nyan, duek na malam na peureudée triang, pih rukok, apa nyang ka ipat daya? Belah Facebook. Kupu SM nyang jok duek nan. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di ibu SD lagée abah nyan, lheueh cap, lheueh foto nyang kirém ka peuék bak Facebook, tuléh inan, "Si ontok, hana laén." Atau tuléh bahasa Indonesia, ngak bék hime ureueng awak Aceh, "Sisa kemarin." Ya kan? Plak peuék keudeh bak Facebook, beudôh ibu nyan jak teuh bak rumoh sikula SD, ngon soe meureumpok. Aneuk manyak amai ijong. Aneuk manyak nyan lagak that tanyoe hana ipujoe, adak hana lagak pih hana ipeugah sapeue lé aneuk miet. Meusti neubeudôh lheueh seumayang suboh neujak ngon ija teuleukom ju trok keudeh neumeungajar ju hana ipeugah sapeue. Ngon ija teuleukom neubalot droeneuh laju neujak ju keudeh neupeugah bak aneuk miet, "Hai, satu tambah satu dua. Dua tambah dua empat. Empat tambah empat lapan. Lapan bagi dua, peuet." Sampai tuwoe cara bagi. Beukatu'oh bagi nyoe meulayi SD dubnoe bagi. Até ka jeuet keu anggota dewan singoh beukatu'oh bagi cit. Bèk até ka jeuet keu anggota dewan ka hana katu'oh bagi. Lapan bagi dua, lapan bak lapan keu kah keu gob peutan. Nyan teupeurunoe. Teuh jeuet keu gubernur beukatu'oh bagi péng le jôi gob. Beusadum ka bagi paleng kureueng ka hana ka bagi le leubeh keu masyarakat. Nah, meunan tapeurunoe, ka beureh. Aneuk miet ni peugah sapeue. Tapi pakon lagak that meureumpok ngon aneuk miet sikula SD. Watèe meureumpok ngon Allah nyang jeuet keu masalah, ci neueu teuk meureumpok ngon Allah. Aneuk miet muda watèe neuk meureumpok ngon cewek, kok lagak bajèe. Kok lagak siluweue, tapi watèe jak seumayang, ci neupeurati teuh seumayang. Bajèe oblong seumayang. Bajèe bulat takue ngon siluweue li. Siluweue li nyan pih na model nyang meurôh-rôh ikeue lé ikab lé asèe lé digom lé bui. Meureumpok ngon Allah, meutupi hana. Tapi meunyoe ék Honda, nyang yum helm, 350 ribèe, 400 ribèe. Ibloe walang göt, helm, 400 ribèe. Tupi, 30 ribèe. Hana paih. Dum jak seumayang, teuh seumayang meunoe, ôk teudong, cot, meunoe u langèt. Ha, kan? Na lôn kalon, na nyang pernah ikeue lôn ku, lirah muka bak kulah, icok ôk meunoe tadi. Wah, watèe. Lagèe ureueng peugöt mi beungoh na. Ureueng cok peugöt mi, mi jih keunan, mi kuneng. Ha, keumeunai teubuet-teubuet na. Idong, jak seumayang. Bajèe bajèe oblong. Meunyoe nyan bak bajèe likot bak rueng meutuléh nyang macam lom. Teuntadong nyoe Allahu Akbar, idong keunoe ban tabliek mata taeu ju bak rueng jih. Ka meutuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Tagoe blah radih, teuntadong ka, "Pakailah Grek Arko, tinggal sorong," bak rueng. Nyang ladôm bajèe meuteumé bak meusén, ngeuna teugeubloe meusén bi hadiah saboh. Nyang bajèe nyan geujak seumayang. Teuka bak rueng tuléh Dongfeng. Nan meusén Dongfeng, berarti nyan hanjeuet geudong rapat, payah geupeng geudong. Bajèe. Peue hana bajèe laén, dum. Tajak undangan. Bak geudeungoe peugah jak nyoe malam singoh ya, singoh ya intan linto keudeh ulèe glé. That lagak tu bajèe. Tari that-that meureumpok keudeh peureulèe jak manusia. Padahai meusoe peureumeun tan, tapi kok lagak tu bajèe. Tapi teuh seumayang dum ureueng lagèe nyan. Tari nyang tuha-tuha geujak meuseujid. Bajèe na lagak-lagak, nyang putéh keu nyang tu. Bajèe teuta-eu geutiek beukah. Di jakrong pih masya Allah ka geutén na jakrong. Lagèe jakrong rinang teuh seumayang geuilham na jakrong. Nyan teung bacut likot. Teuh lheueh bak teumèe, iék jakrong, rrrr, iék watèe. Pakai hidrolik. Meunyoe iPad sijuta leubeh, ék geubloe geujok keu aneuk iPad sijuta leubeh. Quran 50 ribèe saboh. Hana Quran rumoh. Padahai meunyoe 50 ribèe saboh Quran 10 boh, barô 500. 500 ribèe dah meudeh. Geucok péng 500 ribèe, geubloe ju Quran 10 boh. Cok peuduek rumoh. Peuduek lam lemari ju. Hana, hanjeuet kubeuet, hanjeuet neubeuet tan. Quran na rumoh ka beureh. Peugah lé Allah Taala, teukeunong peutreun bala na Quran, meukaleueng ngon Quran nyan, hana rhot watèe. Hana kaleueng. Peugah lé Allah hikmah. Bila peureulèe Quran tabloe kitab-kitab, bloe ju padum boh set, Bajuri bloe, Bayanah, Mahli, neujak neutanyong ju bak teungku, teungku peue-peue kitab beu hidayah biasa nyang rayeuk teungku. Oh, Mahli, Mughni, tabloe ju tatanyong na kitab Mahli, bloe ju pasoe lam lemari. Peuduek ju nyan, hana kubeuet teungku, hana neubeuet tan. Hana payah beuet deh. Singoh saboh watèe kadang watèe batat aneuk teuh hana deungoe. Na pat tapeugah, tapeugah bak aneuk, "Hayak. Batat kah han katém jak beuet. Ka eu lôn keu yah. Ka eu lôn, batat-batat lôn jameun ha. Eh, hai kitab, ka tunyok dah kitab." Nyoe watèe tatunyok teuh kitab, tingat aneuk malem ayah kèe jameun. Maka hana tanyong lé aneuk, "Jeuet neuh yah?" Hana tanyong jeuet, meusti tanyong, "Droeneuh pat kitab le that, jeuet neuh?" Nyang ka urusan kah, ku hambo kaya eu ma keuh. Singoh bak saboh watèe, iteumeung beuet lé aneuk teuh. Watèe ibeuet lé aneuk kitab-kitab ayah, bangga aneuk. Nyoe kitab ayah lôn jameun, Mahli Tailop, lam kitab Bajuri, Yanah, Mahli Tailop, meusikrek hana meutuléh dalam. Ipike hayeue that ulèe yah kèe jameun. Hana payah tuléh, nyan duek teuga ulèe. Padahai cit hana meutabeuet, peue-peue tatuléh. Bloe jih. Ambal, ya ambal. Ini malam nyoe pat lôn dakwah nyoe, that raya geuleueng ambal. Nyan ambal nyan trok 2 juta, 1 juta 700, 1 juta 800 geubloe, geuleueng iyup meja tamu ikeue. Lam rumoh. 2 juta iyup ambal. Musala ci neujak rata rumoh ureueng Islam, musala seumayang, tika seumayang. Ci neulakèe teuh, ci neueu teuh, na nyang mantong model geujok ija, tika awai, tika awai that, ya, tika dua leupeh that awak seuke na. Nyan pih geuneuk reuncana geuneuk balot manyèt nyan. Nyan tika nyan geujok. Nyan jan na musala cit geujok nyan pat musala nunggu. Teuta eu musala meutuwah nyan, teuta seumayang, ban tatiku, tarukuk, na tasujud, ban tasujud, nunggu cit, ban tasujud, lewat tanyoe, tinggai musala pat tada. Ka geutén. Lapan boh aneuk miet ka ngon musala nyan. Hana tuka-tuka, nyan ata lam peunuwoe jameun. Teuta eu gamba meuseujid hék, tapeurati peue meuseujid, teuta eu ka hi gamba depu bata. Ndak meudeh keu tabloe musala aju beuleu, boh-boh musabah leuhat laju nyan. Hana meuratéb bèe, bak saboh watèe meulinggai Abu Syik jeuet. Ka trok teungku lé na leumah kai adoe teuh aduen kadang-kadang pakat bu kiparat. Ha, tulak-tulak breueh inan, geutanyong lé teungku na boh musabah, oh na teungku nyoe pat. Ka na bak pintèe. Sampoe geutanyong lé teungku na boh musabah, neupreh ya Abu. Jak keudeh bak mon, jak cok taloe tima nyang meucuet-cuet jok keu Abu. Meunan udép tanyoe. Jadi tanyoe beu-udép beusiap. Aneuk-aneuk miet muda, aneuk miet muda. Nyoe malam nyoe beujeuet keu cuntoh. Beutingat lôn peugah. Udép tanyoe beusiap sabe. Jadi tasôk pakaian nyoe leubeh-leubeh teutajak nyoe beusiap sôk pakaian sabe. Hanjeuet tanyoe sôk pakaian meunan-meunan. Ci neueu cuntoh beuh. Nyan aneuk miet muda malam nyoe nyang sôk bajèe oblong. Bajèe bulat takue nyan, bajèe sapai peuneuk untông, oh, no sapai. Bajèe-bajèe meutuléh-tuléh nyang disôk luweue, model keutat-keutat meunan kan. Meusi malam nyoe nunggu. Nyoe teungoh-teungoh nyoe meusapai nyoe. Meutrok teuk Abu. Trok Abu Kuta Krueng meusi. Trok Abu Kuta Krueng keunoe. Nyang tahôi aneuk miet muda nyang sôk bajèe keutat ngon sôk siluweue keutat nyan. Ijeuet mumat jaroe jih ngon Abu Kuta Krueng. Ha, kan? Ha, ni. Abu Kuta Krueng adalah geukheun lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh lôn. Ngon waréh Nabi han tajeuet meurumpok. Meunyoe ngon waréh Nabi han tajeuet meurumpok, ngon Nabi tajeuet. Ha, ni. Ha, ni. Meunyoe aneuk miet muda sôk-sôk bajée meunan, ku meunan uroe nyoe ngon ulama han jeuet meureumpok. Malée jih, watée maté jih singoh di akhirat han jeuet meureumpok ulama ngon Nabi. Ha, ngon Nabi han jeuet meureumpok. Idroeneuh mi meusi siluweue keutat, siluweue legging, bajée pas sidroeneuh meunutôp ulée that. Na geujak Abu Kuta Krueng atau Abu Ulée Titi, neujeuet meureumpok droe? Ha, ngon ulama hana jeuet meureumpok gara-gara malée neuh. Meunyoe meunan, meunyoe ngon ulama hana jeuet meureumpok, singoh di akhirat ngon Nabi hana jeuet meureumpok. Beuneupatéh lôn. Hana jeuet meureumpok. Pakon? Malée neuh cit. Ya, meunan. Maka pakaian beugöt nyoe. Pluek maté. Awak Syria keunan ku. Awak Syria nyan kan deungon himuprang lewat nyoe, di Syria jih. Awak Suriah meunyoe kheun nyoe. Awak Suriah nyan ureueng-ureueng inong di Suriah ku, iéh malam ipakèk jilbab. Iéh malam pakèk jilbab, pakèk cadar. Jadi bak saboh watée itanyong lé sidroe wartawan bak sidroe ureueng inong nyan, "Pakon awak Suriah nyoe watée éh malam pakèk jilbab, bajée panyang pakèk jilbab, pakon?" Ijaweueb lé awak nyan, "Nanggroe kamoe karu. Bak saboh watée teungoh-teungoh malam ibom kamoe lé awak Israel. Jitiek aneuk bom lé awak nyan, bum rhot lam rumoh kamoe, meuninggai kamoe. Watée meureumpok manyét kamoe jak seutôt, manyét kamoe hana teulheun. Jadi manyét kamoe dalam tertutup aurat." Nyan neueu peusiapan gob. Trok bak keunan teuingat. Teukeudi maté beubèk teulheun. I geutanyoe uroe nyoe nyang lagée nyoe lagée nyan, tameulheun. Maka watée maté geupeulheun lé Tuhan. Neueu watée keunong tsunami dum teulheun ureueng. Hana malée teuh. Awak nyan neueu iéh malam ipakèk jilbab, masya Allah. Nyan kalon. Maka watée meureumpok ngon Allah beulagak mi. Beutari teuh tameureumpok ngon Allah. Nyan meunan. Taboh minyeuk-minyeuk wangi meureumpok ngon Allah. Maka ci neueu awak nyang model janggot panyang keunan. Awak nyan hana pre minyeuk wangi, sai keuneuk seumayang iboh minyeuk wangi. Tanyoe watée tajak meuseujid nangku hana taboh minyeuk wangi. Meunyoe bak awak tanyoe tapeugah, "Pakon hana boh minyeuk wangi?" "Hai kutin nangku iék lam ulée ku mumang ku, cit hai teucom tanyoe minyeuk wangi." Tanyoe tadroe teuh minyeuk GPU, balsem. Ha, meunan. Nyang gura tajak meuseujid nyan boh. Igom tajak meuseujid minyeuk wangi. Saban lagée aneuk dara tanyoe. Aneuk dara tanyoe watée dara, watée gohlom na lakoe, nyan cukôp wangi bèk. Aci neuseutôt aneuk dara woe jinoe. 3 mètè neujak i likot nangku hiep bèe wangi. Nyan watée ka lheueh meukawen. Watée ka tameukawen, nyang keu malam phon sagai na wangi. Lheueh nyan ka dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, peue tanyong bèe, nyang ka geuhaba nyan minyeuk kayèe putéh. Apison. Lam teungoh minyeuk GPU murot nyan. Malam lusa ka bèe minyeuk lawang sajan. Peugah sakét keu. Malam lusa raya hiep tapeurasa ka jula peue bèe, bèe boh krot. Gata nyang pat lé bèe boh krot. Meunoe, gatai ulée ku kurah ngon boh krot, maka lagée taéh bak jrat, taéh ngon jih. Ha. Nyang seubeunarnya watée tameukawen beuwangi, yoh gohlom meukawen lagée nyoe hana payah wangi that, keupeue wangi nyan. Nya, itu nyang keunyang balek. Watée meureumpok ngon Allah ka hana siap, watée ngon gob laén siap. Maka nyoe keuh hikmah daripada Isra dan Mi'raj, Nabi geupeugleh até, geupeugleh pakaian, barô geucok Nabi geupeuék u langét sampoe meureumpok ngon Allah. Meunyoe meunan lagée nyan tanyoe mi, meunyoe keuneuk meureumpok ngon Allah beusiap. Ureueng agam na nyang model seumayang ngon bajée dalam jih meunan, bajée cap angsa nyan. Ija krông ka geugulong, ka ubé ban honda raya. Diôk meukeureupeue meureumpok ngon Allah. Meungon camat hana jeuet meureumpok model nyan, tapi ngon Allah geujeuet meureumpok. Nyang keujeuet hana fungsi seumayang tanyoe. Meunyoe meunan, mari tapeugét perubahan dalam udeb tanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe geutueng lé Allah sebagai hamba. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bahagian jurong balée. Lôn tuan hék that-that ka, adak meudeh lôn keumut tamah meuseujeuem teuk hai lé bak deueng mieu. Ya, sebagai penutup tabeuet jaroe tameudoa tanyoe nyang jeuet beuet jaroe, nyang jeuet meudoa neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan tanyoe nyang han jeuet beuet jaroe, nyang ka jeuet neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الكافرين. ببركة شهر رجب وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ahna keumantong leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.